Үтүө киэһэнэн, күндү социальнай ситимнэргэ көрөөччүлэр, өрүү буоларын курдук бүгүн уочараттаах эфиргэ тахсар бүгүн Ньурбатааҕы киин балыыһа главный бырааһа Наталья Николаевна эһиги интриигиргиир ыйытыыларгытыгар эппиэттиэҕэ. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Уонна билэр Ньурба улууһугар балаһыанньаттан уустугурда диэн этэллэр. Маннык нэһилиэнньэҕэ бары аһаҕас билиһиннэрэргэр. Эфирбит буоллаҕына бастаан билиһиннэрэргэ нууччалыы бардын, онтон ыйытыыларга холобура көрөөччүлэр сахалыы даҕаны ыйытыаххытын сөп, нууччалыы даҕаны ыйытыаххытын сөп, ыйытыы ханнык тылынан киирбитинэн эппиэт барыаҕа. Добрый вечер, дорогие жители Нюрбинского района, гости Нюрбинского района. Ну, оперативная сводка по состоянию на 6 октября текущего года. Положительных результатов мы сегодня к радости еще не получили, поэтому количество больных у нас по состоянию на сегодняшний день не изменилось. У нас продолжают лечение от новой коронавирусной инфекции, лабораторно подтвержденной, 78 жителей нашего района. Из них 19 пациентов – это пациенты стационарного отделения и 59 находятся на амбулаторном лечении, в том числе 6 детей проходит амбулаторное лечение от новой коронавирусной инфекции. Всего с момента выявления первого пациента, это с начала июня этого года, в нашем районе зарегистрировано 166 больных новой коронавирусной инфекцией, из которых выздоровели 84 человека. И, как я говорила ранее, проходят лечение 78 человек. К сожалению, умерли от коронавирусной инфекции, подтвержденной, 4 жителя Нюрбинского района. В связи с тем, что за последнее время, с конца сентября, с 30 сентября и в начале октября мы получили много положительных результатов, то есть много больных новой коронавирусной инфекции подтвержденной. Оперативным штабом Министерства здравоохранения Республики Саха-Якутия и приказом главного врача мы увеличили количество инфекционных коек для лечения больных новой коронавирусной инфекцией. Это ковидные койки. Как вы знаете, ковидное отделение, как мы сейчас его называем, находится в здании детского туберкулезного санатория, набережная, дом 3. Койки тоже там увеличены до 20 коек. И провизорное отделение, в котором проходят лечение пациенты с пневмонией, с лабораторно неподтвержденной новой коронавирусной инфекцией. Это в здании терапевтического отделения. Раньше оно располагалось в здании инфекционного отделения, но в связи с тем, что произошло увеличение количества пациентов, нуждающихся в стационарном лечении, было принято решение об увеличении здания, и провизорные койки мы перевели в здание терапевтического отделения. Терапевтическое отделение не закрыто, а терапевтические пациенты у нас поступают в здании лечебного корпуса, то есть бывшее отделение хирургии, это на втором этаже здания лечебного корпуса. Ну, хочется сказать, что строго госпитализация пациентов строго по показаниям, медицинским показаниям, то есть пациенты могут лечиться от новой коронавирусной инфекции и амбулаторно. Хочу сказать, что уже 49 человек выздоровело от новой коронавирусной инфекции, которые лечились у нас амбулаторно на дому. В связи с тем, что у нас ежедневно увеличивается количество вызовов от нашего населения в бригаду скорой медицинской помощи, в созданную нами ЭПИД-бригаду, тоже было принято решение об увеличении штатной численности эпидбригады, то есть добавили еще одного врача-терапевта и добавили вызовных фельдшеров, которые у нас будут, три вызовных фельдшера, которые посменно будут принимать вызова и обслуживать вызова от пациентов с признаками ОРВИ и другими признаками новой коронавирусной инфекции. Поступает очень много вызовов, персонал эпидбригады загружен, в день поступает до 60 вызовов. И, как заметили наши пациенты, работают медицинские работники и днем, и ночью. То есть на вызова ездят с раннего утра до поздней ночи. И это не только фельдшера, которые работают в круглосуточном режиме, но и врач, врачи-терапевты и врач-педиатр эпидбригады. И тоже хочу сказать, что анализы ПЦР поступают звонки на телефон горячей линии нашей ЦРБ с просьбой провести анализ на ПЦР, но анализы ПЦР проводятся строго по показаниям. Берем у лиц с подозрением на новую коронавирусную инфекцию. У контактных лиц сразу на момент контакта мы тоже не берем. То есть вы должны понять, что так же, как и диагностика, ПЦР-диагностика, ИФА-диагностика, компьютерная томография проводится строго по медицинским показаниям, по назначению врача. В настоящее время при признаках ОРВИ врач назначает лечение именно противовирусное, которое лечит и новую коронавирусную инфекцию. Симптоматическое лечение, если есть симптомы, повышение температуры тела, кашель, заложенность и, ну, боли в горле. Назначается симптоматическая терапия. И от наличия того, что есть положительный анализ ПЦР или нет пока анализа ПЦР, пациент должен получать назначенное врачом лечение. То есть от того, что человек ждет подтверждения анализа ПЦР и не принимает медикаменты, это наоборот усугубляет тяжесть заболевания. И поэтому нам, вам всем необходимо, тем, кто больные, придерживаться и строго рекомендациям врача. То есть наши врачи иногда говорят, что назначенные медикаменты, ну, некоторые пациенты не принимают, потому что они прочитали в интернете, прочитали в социальной сети WhatsApp, что он противопоказан всем. Но, пожалуйста, эти врачи назначают лечение строго по методическим рекомендациям Минздрава Российской Федерации. Они рекомендованы именно приказом Министерства здравоохранения Российской Федерации. И таким образом лечим не только наши врачи, врачи Нюрбинской ЦРБ, но лечат все врачи Российской Федерации. Поэтому еще раз говорю, строго придерживаться назначения врача, не заниматься самолечением, вовремя необходимо вызвать врача на дом. Конечно, тоже поступали вопросы, обращения на телефон горячей линии о том, что врачи не пришли на вызов, но это из-за того, что из-за нагруженности врачебного персонала, из-за нагруженности медицинских работников поступает очень много вызовов. Некоторые вызова бывают и необоснованными, только для того, чтобы вызвать врача на дом и сдать анализы ПЦР. Такое не должно быть, потому что вы должны понимать, что если к вам необоснованному пациенту приехал врач, он может приехать поздно настоящему пациенту. Поэтому необходимо строго, ну, если вы чувствуете себя плохо, конечно, вам необходимо сразу же вызвать врача. В настоящее время для того, чтобы, я уже сказала, для того, чтобы вызова обслуживались своевременно, нами тоже приняты меры, и будут врачи выезжать своевременно на все поступающие вызова. И для улучшения качества оказания медицинской помощи не только больным с новой коронавирусной инфекцией, но и лицам с подозрением на новую коронавирусную инфекцию мы с завтрашнего дня начинает работу телефон службы поддержки и сопровождения пациентов именно с новой коронавирусной инфекцией. И будет организовано дистанционное консультирование пациентов с новой коронавирусной инфекцией. То есть, если когда после получения вызова, то есть после осмотра фельдшера, эпидбригады, после осмотра фельдшера скорой медицинской помощи, после назначения лекарственных препаратов, вы сдаете анализ ПЦР, ну, я говорю, да, вот какой-нибудь случай, частный случай того, что новая коронавирусная инфекция, подозрение, и можете, вам позвонят, или вы можете позвонить по телефону бесплатному, мобильному, службы сопровождения поддержки пациентов и поинтересоваться. Как к результатам анализа, если вам проведена компьютерная томография, результатам компьютерной томографии, ну, скорее всего, врач будет звонить сам самостоятельно вам и будет уже спрашивать о состоянии вашего здоровья, расскажет результаты ваших анализов, не только ПЦР или ИФА, но если у вас брали общий анализ крови и общий анализ, ну, другие лабораторные исследования, о результатах этих обследований. Об этом телефоне мы выложим на нашем инстаграм-сайте и на нашем официальном сайте. И это будет не круглосуточный номер, это будет работать врач нашей больницы и будет консультировать по поводу лечения, диагностики и дальнейшего лечения новой коронавирусной инфекции и, ну, острых респираторных вирусных инфекций тоже. Вопросы поступают, да? Очень много вопросов поступает. Дорогие участники прямого эфира, если ваши вопросы не прозвучат, вы можете их повторить, потому что на четырех каналах очень много вопросов. Суол сабыллар дуо диэн ыйыталлар. Суол сабылларын балыыһа быһаарбат, ону баһаалыста ди ымыр Нюрбинский район инстаграм сайтыгар ыйыттаххытына булгуччу эппиэккитин ылыаххыт. Я уже второй день жду врача. Очень много вопросов поступает по поводу вызовов, сколько ждать и если по ожиданию очень много вопросов. Да, вот было, да, начали поступать очень много вызовов, поэтому мы приняли эти организационные моменты и увеличили количество медицинских работников эпидбригады. То есть надеемся, что уже с сегодняшнего дня уже эти поступающие вызова будут обслуживаться своевременно. А может ли такое, что вот человек уже второй день ждет, а когда примерно прибудет Ну, бригада? Оно, ну, по идее, они должны обслуживаться своевременно в тот же день. Конечно, у нас были вчера перебои в работе машины, но благодаря тому, что администрация района нам выделила в этом с сегодняшнего дня две автомашины, будут уже ездить своевременно. А сколько аппаратов ИВЛ в Нюрбе? Количество аппаратов ИВЛ в Нюрбе 6. Еще мы ожидаем поставку с фонда Харысхал. Как раз сегодня звонила главному бухгалтеру фонда Харысхал. Это поступает ИВЛ-аппарат именно по, как его звали, да, Майтона, да? Майтон. Да, благотворительная акция была. И ждем, сказали, где-то в середине октября. И дополнительно по программе Министерства здравоохранения Республики Саха-Якутия ожидается поставка еще дополнительно трех аппаратов ИВЛ. Это мы ожидаем в конце этого месяца. Хорошо, спасибо. 1955 сыллаах төрүөх ийэм мөлтөөн иһэр туруга куоракка ыыппаттар дуо диэбиттэр. Бу куоракка хайдах туруктаах дьон ыыталлар уонна бу уопсайынан санрейсынан көтүтүү туһунан эмиэ информацияны ыйыталлар. Ыарахан туруктаах киһи киирэр буоллаҕына, биһи быраастарбыт булгуччу республиканскай балыыһаларга, бу республиканская больница номер 3 диэн баар, уонна улааны Якутская республиканская клиническая больница, пульмонологическое отделение диэҥҥэ. Ол отделениеларга булгуччу телемедицинская консультация диэн докуменнарын ыыталлар. Бу киһи туруга анализтарын иин бартын суруйан бараннар, уонна телефонунан эмиэ кэпсэтэллэр, уонна бу киһини хайдах эмтииргэ республиканскай балыыһаттан сүбэ ылан бараммыт эмтиирбитигэр даҕаны уонна перевод өттүтүгэр эмиэ вопростары быһаарабыт. Бу уопсайынан биһиги 11 киһини Дьокуускай куоракка ыыппыппыт, бу именно санитарная авиацияны. Бу күннэргэ эмиэ биир санитарная авиацияны ыҥырдыбыт, сарсыарда 6-га самолет эмиэ көтөн кэлиэхтээх. Бэҕэһээ КТ түһэрбиттэрэ да түмүгүн ким этэрий, ханна тиийэрий тоҕо биллэрбэттэрий диэбиттэр уонна бу КТ-га хантан направление ылан баралларын уонна сыанатын ыйыталлар. Компьютерная томография диэн рентген обследование, ол иһин маннык хас биирдии киһи бэйэтин баҕатынан дьиҥинэн барыан сөп, ол гынан баран быраас анаатаҕына биирдэ түһүөххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ иһин биир рентген диэн бэйэҕит билэҕит, эмиэ облучение диэн баар. Ол иһин желательно это только по рекомендации, по назначению врача. Почему у контактных лиц не берут анализы на ПЦР у тех людей, которые живут в одном доме? При положительный анализ выйди. У тех, кто положительный анализ, они по предписанию Роспотребнадзора все идут на самоизоляцию. То есть они на 14 дней с момента контакта, если этот пациент был госпитализирован, то есть с момента последнего контакта с членом семьи, или если проходит амбулаторное лечение, то вся семья вместе с больным, они уходят на самоизоляцию. Если появляются симптомы ОРВИ, мы у него берем ПЦР. Если у него нет симптомов ОРВИ, мы у него не будем брать ПЦР. Но он должен соблюдать все меры профилактики, то есть и по предписанию Роспотребнадзора, он не, если он работает, мы выдаем ему больничный лист дистанционно. Если это ребенок, он не учится, он учится дистанционно. То есть принимаются все меры самоизоляции в течение 14 дней, которые указаны в предписании Роспотребнадзора. Поликлиника телефона постоянно занята диэбиттэр, бу регистратураҕа кыайан эрийэн тиийбэппит, иккис линия холбооххутун бүттүө диэн ыйыталлар. Бу боппуруоһу үөрэтиэхпит. Телефон элбэх биһимитэн бириэмэтинэн звоннаһабыт, бэрэбиэркэлиибит хайдах үлэлииллэрин. Элбэх вызов киирэр буолан итинник телефоммут хайыыр. Ону бу үөрэтэн көрүөхпүт, наада буоллаҕына улаатынарыахпыт. О количестве инфицированных по району официальнай ыыппаралары этэҕит диэбиттэр. Биһиэхэ биһиги ыыппарабытынан зарегистрировано 19 стационарга новый коронавирусная инфекциялаах уонна 59 амбулаторное лечение дьылдыр. Уопсай иһиттэн аҕыс. Арбидол уох Ньурбаҕа диэбиттэр. Эминэн хааччылыы боппуруоһа хайдаҕый? Отон эминэн хааччылыы боппуруоһун эмиэ бүгүн оперштаб района вопростар эмиэ тураллар. Онно буоллаҕына ханнык противовируснай интервалларын үөрэтэн көрөбүт. Арбидол уох диэн аптекаларга бартыгар биһиэхэ буолбатах Дьокуускай куоракка эмиэ уох дииллэр арбидолы. Отон аналог эмтэринэн эмиэ эмтэнэр. Ону булааны биһиги быраастарбыт, фельдшердарбыт рекомендацияларыгар эмиэ уруйан биэрэллэр. Атын противовируснай эмтэр аптекаларга бааллар. Средства защиты, маскалар, перчаткалар, уонна дезинфицирующий раствордар эмиэ толору бааллар. Анализ түмүгэ хас хонон баран биллэрий диэбиттэр уонна бу ИФА на антитела эмиэ ыйыталлар. Баар дуо диэн. ПЦР, ПЦР аналиһа то биһиги самолетунан ытабыт нэдиэлэҕэ иккитэ. Онтон эбэтэр наһаа элбэх мунньуллан хааллаҕына массыынанан эмиэ ыытааччыбыт арааһынайдык кэлэр. Хороҕор биир күннэн биллэр, хороҕор икки күннэн биллэр, хороҕор үс күннэн биллэр. Ол иһин элбэх элбэх анализ кэлэр буолла республикаттан. Ону итинник хороҕор эмиэ хойутааһын курдук бааллар тахсаллар эмбир. Ол иһин биһи быраастарбыт строго по показаниям ылыахтаахтар. Биһиги быраастарбыт буолбатах, бүттүүн республика быраастара строго по показаниям именно наадыйар дьоннорго бу маннык анализтары ылыахтаахпыт. Онтон ол биир семьяҕа биир киһи ыалдьыбыт, ону иккис киһи ыалдьыбатах киһиттэн эбэһээт булгуччу ылааһын диэн буолбатах. Имбириэппитин курдук самоизоляцияҕа 14 күн олоруохтаах, ону анализ ылара диэн булгуччу буолбатах. Медосмотр барыахха сөп диэн ыйыталлар. Поликлиника хайдах үлэлии турарый билигин? Медосмотр бараҕат предварительный запиһынан эмиэ телефоҥҥа звоннугут, профкабинет телефонугар уонна эрийэҕит. Эрийэҥҥит медосмотргытын ааһыаххытын сөп. УЗИ хаһааҥҥыттан көрөр буоларый? УЗИ бырааһа үлэлии олорор. Онто платныйга билигин пока биир эрэ бырааспыт үлэлии сылдьар, ол иһин платный УЗИ-ны оҥорбокко сылдьабыт. Поликлиникаҕа женскай хаһан көрөр буоларый диэн ыйыталлар. Билигин биһиэхэ үс акушер-гинеколог быраастаах этибит, онно биир бырааспыт куоракка көһөн барда. Биирбитин буллаҕына УЗИ диагностикаҕа үөрэтэ ыыттыбыт. Тоҕо диэтэххинэ акушер-гинеколог оттон УЗИ диагностиканы эмиэ көрөрө үчүгэй. Ол иһин эһиилгиттэн акушер-гинекологпыт бэйэтэ УЗИ-ни көрөр буолуоҕа, беременнэйдэри көрөр буолуоҕа. Билигин иккис бырааһын ырбыппытын пока кэлэ илик, эппиэтин эмиэ биэрэ илик. Ол иһин билигин биир эрэ акушер-гинеколог үлэлии олорор. Зубной врачтар үлэлииллэр дуо? Зубной врачтар үлэлии олороллор, стоматологтар үлэлии олороллор, предварительная запись эмиэ баар, эбэтэр бэйэҕит госуслуги сайт нөҥүө суруктарыаххытын эмиэ сөп. Почему в ковидном отделении всего один ИВЛ диэбиттэр? Была необходимость в одном ИВЛ пока, потому что у нас был один больной на ИВЛ. В сети Инстаграм и WhatsApp было сообщение, что у нас было два тяжелых пациента. Да, конечно, у нас было два тяжелых пациента, но только один из них нуждался в ИВЛ-терапии. То есть мы попеременно не подключали к этим аппаратам вот этих двух тяжелых пациентов. То есть пока, есть строгие показания для проведения искусственной вентиляции легких. То есть у нас был только один человек нуждался в искусственной вентиляции легких. При необходимости, если будут два пациента, подключат два аппарата ИВЛ. ПЦР анализ туттарарга киһи аһаабатах, айаҕын тиһин суумматах буолуохтаах диэн аахпытым анализ ылыахтарын иннинэ сэрэтэллэрэ буоллар диэн суруйаллар. Эп аха, итинник информацияны эмиэ таһаарыахпыт, биһи инстаграммытыгар эмиэ таһаарааччыбыт, ону эмиэ көрөн ааҕаргытыгар көрдөһөбүн. Перед распутицей будут ли заречные поселки обеспечены лекарственными препаратами? Сегодня тоже задание получили от Николая Ивановича Бурнашова, Анны Михайловны Уларовой о том, чтобы мы провели контроль наличие в аптечных пунктах, наших населенных пунктах, наличие препаратов для лечения как новой коронавирусной инфекции, ну, так и других препаратов. Оҕолорго хаһан прививка оҥорор буолалларый профпрививки? Профпрививканы оҥоро тураллар. Оҥор хайабатах буолла личное сообщение ЦРБ Инстаграмыгар эмиэ суруйуохтарын наада. ФЛГ хаһан көрөр диэн ыйыталлар. ФЛГ үлэлии турар. Эмиэ по предварительной записи, то ыйдаххына эмиэ сан противоэпидемическое мероприятиены тутуһар буоламмыт киһи элбээбэтин диэн ити запиһынан уһула турабыт. Мин өрөбүлтэн ыалдьа сытабын, күн аайы вызов ыҥырабын, билигин даҕаны кэлэ иликтэр диэбиттэр. Манна киһи ханна эрийэн чуолкайдаһыан сөбүй? Телефон горячей линии бар, онно звоннаҥыт данныйгытын хаалларары. Есть ли возможность сдать анализы платно? Платно сейчас уже начали принимать, и мы на прошлой неделе приостанавливали платные анализы на ИФА, то есть на наличие антител к новой коронавирусной инфекции. Ну, с понедельника мы начали принимать, то есть тоже по предварительной записи принимаем анализы. Вакцина Ньурбаҕа хаһан кэлэрий диэн ыйыталлар. Ожидаем вакцина бастакы вакциналар Саха сиригэр кэлбиттэрэ. Дьокуускай куоракка ковидное отделение үлэлиир эмчиттэр ылбыттара. Күүтэбит. Сотору кэлэр ини диэн. Бу Накыҥҥа турбут вспышка туһунан ыйыталлар. Бүгүн 100 киһи ыарыйда диэн информация кэллэ. Можно получить информацию диэн ыйыталлар. Накын, Накын медицинское обслуживание поселка Накын находится в ведении медицинского центра Алроса, то есть все сведения нам не поступают, то есть медобслуживанием мы Накын не занимаемся. Врач-анестезиолог кэлэр дуо? Кэлиэхтээх, аха, күтэ сылдьабыт. Сахарнай көрөр дуо диэбиттэр. Сахарнай? Аха, сахарнайдаахтары диэн ыйыппыттар быһыылаах. Эндокринолог көрөр, приемҥа Платнай сыаната төһөнүй диэбиттэр анализ. ИФА икки антитела 1005 мөһөк. Аха. Бу ковидынан хас киһи ыарыйда тоҕо официальнай биэрбэккит дииллэр. Бу быһа эфиры инникитигэр информация баар. Онуттан барыта сохраняйданыаҕа бу страницаларга. Онон киирэн көрөөрүҥ. МСЕ үлэлиир дуо диэбиттэр. Вот официальная информацияны район күн аайы таһаара турар. Бэйэтин инстаграм страницатыгар Нюрбинский район диэн, МР Нюрбинский район диэн. Күн аайы күн ахсын тахса турар. Анализ хаһан отрицательнай буолуор диэри ыла тураллар дуо диэн ыйыталлар. Рекомендацияны на десятые сутки попеременно ылаллар. Онтон икки отрицательный результат баар буоллаҕына, бу киһи үтүөрбүтүнэн ааҕыллар. Офтальмолог туһунан ыйытыылар киирэллэр, плановайдары көрөр дуо диэбиттэр уонна тоҕо по записи үлэлээбэтий, не пробиться на прием диэн суруйаллар. Офтальмолог кабинета бу филиал быһыытынан үлэлии турар. Биһи бырааспыт буолбатах. Эмиэ горячая линиялаахтар. Вопроскут баар буоллаҕына сайтаргар Якутская республиканская офтальмологическая больница диэҥҥэ киирэҥҥит горячая линияларгар звоннааҥҥыт ыйыталаһыаххытын сөп. Аптекаҕа суох эми тоҕо аныылларый? Вот ити баар этэ, Хорохан бит арбидол игин диэн атыыга уохтар диэҥҥэ билим быраастарбытын кытта кэпсэппиппит аналог эмтэрин Фармацевттар аптекаҕа предлагайдыыллар даҕаны ылбаттар эбит. Именно быраас суруйбутун эрэ диэн, ону быраастарбытын кытта кэпсэппиппит. Ханнык аналогтар баалларынан эмиэ суруйалларын курдук. Провизорнайга бачча киһи сытар диигит, провизорнай диэн тугу этэҕитий диэн ыйыталлар. Иннитигэр эмиэ эппитим, провизорнай диэн ол аата бу с подозрением на коронавирусную инфекцию пневмониялаах дьоннор киирэн ыталлар. Нэһилиэнньэ хас бырыһыана ыарыйдаҕына улуус карантиҥҥа барарый? Карантин барарын балыыһа быһаарбат, ол иһин боппуруоска мин эппиэттээбэппин. Сөп. Анализы на гормоны ТТГ туталлар дуо диэн ыйыталлар. Точно этэр кыаҕым суох. Бу туохпутугар суруннум, онно эппиэти таһаарыаҕым бүгүн киэһэ. Арбидол эрэ быыһыыр дуо по республике диэбиттэр. Уох атын эмтэр эмиэ бааллар. Ону тем быраас көрөн аныыр. Схема лечения диэн араастар. Сөп. Эндокринолог быраас кимий диэбиттэр. Егорова Диана Анатольевна, эндокринолог быраас. Амбулаторно эмтэнэр дьоҥҥо эминэн хааччыйаҕыт дуо диэн ыйыталлар. Дневной стационар быһыытынан эмтэнэр дьоннорго эми биэрэбит. Билигин буоллаҕына укуолунан эмиэ эмтээн эрэбит. То есть дневной стационар на дому диэн антибактериальная терапияны, антибиотигы дьиэлэригэр укуолунан аныыбыт, оҥоробут. Бу манна сорох көрөөччүлэр буруйаллар искусственно занижают заболеваемость дииллэр. Манна Наталья Николаевна туох диэн хоруйдуоҥ этэй? Мин никто не занижает. У нас сколько больных, столько и лечим. Мы никак не можем занижать количество больных. Как я, наши врачи, если 19 больных в стационаре, я же не могу сказать, что у нас 5 больных. Так же, как и амбулаторных больных. Это у нас строго регламентировано. Все анализы мы, не делает Нюрбинская ЦРБ, анализы делает, мы отправляем в город Якутск, в вирусологическую лабораторию, то есть там тоже происходит мониторинг больных с новой коронавирусной инфекцией. Невролог принимайдыыр дуо? Невролог бу октябрьтан таҕыста поликлиникаҕа предварительнай запиһинэн приемныр. Уонна бээлэрин ыарыахтара, диспансернай учуоттахтара. От ыйыгар сиэним атаҕын өлөрөн хирургияҕа көрдөрбүтэ, ону рентгеннээн баран тустуу суох диэн ыытан кээспиттэрэ, атаҕа иһэн температура бөҕөтө. Син биир сентябрьга эмиэ парацетамол маас анаабыта диэбиттэр. Эмиэ личное сообщениенан баһаалыста хоруйдуннар, бу тугунан быһаарсаппыт. Балыыһаҕа миэстэ суох дииллэр, кырдьык дуо? Наадыйар дьоннор киирэллэр по показаниям. Ол иһин этэбин строго по показаниям. Били сорох бу кырдьык новая коронавирусная инфекция хаҥалыыры киһи, конечно, куттанар, психологическай да баар. Ол иһин быраас көрөн баран быраас быһаарыахтаах. Кини балыыһаҕа киирэрин уоҕун. Ыарыһах буолбатах, быраас көрүөхтээх быһаарар. Сөп. Контактнайдары хайдах наблюдайдыылларый диэн ыйыталлар. Контактнайдары эмиэ приказ быһыытынан эмиэ үлэлииллэр быраастар ол курдук если симптомов нет дистанционное наблюдение уонна ыарыйдахтарына эмиэ вызов оҥороллор ону уже баран көрөллөр. А почему в сводке города Якутска больные города Нюрба не отображаются? Ну, я не могу об этом сказать, потому что сводка передается и выводится. Бу КТ туһунан ол элбэх ыйытыы киирэр, платно түһүөххэ сөп дуо диэбиттэр. И запись по какому телефону? Билигин была ну, записи пока нет на платные услуги компьютерной томографии, потому что у нас сейчас, ну, как видите, много пациентов. В день проходит около, ну, выход, и выходные работают врачи, в круглосуточном режиме работают, поэтому сейчас пока платного нет. И я говорила, что необходимо КТ-исследование проходить строго по показаниям врача. Номер телефона предварительной записи. Номер регистратуры спрашивает, что ли? Вся необходимая информация имеется на нашем официальном сайте. То есть в поисковике можете нажать Нюрбинская ЦРБ, и будет там вся контактная информация, все телефоны, телефоны горячей линии, телефоны службы поддержки, вся информация есть. И на нашей странице в Инстаграм. Дорооболоруҥ, Москваттан Бэс Чагда профилакторийтан кэлбит киһи самоизоляцияны ханна ааһарый? Сразу кыра нэһилиэккэ көлөрө сөп дуо диэбиттэр. Отон биһи хатаан хааччахтыыр кыахпыт суох. Бу киһи буоллаҕына бэйэтэ тас дойдуттан, тас дойду, тас регионтан кэлбит буоллаҕына оттон 14 күн изоляцияҕа олорон наада этэ. Тоҕо диэтэххинэ вирустаах да кэлиэн иһэт. Кини онно манна үлэтигэр ыҥырыттаҕына билбэккэ да хаалан, атын дьоннору сыһыарбыт буолан хаалан иһэт. То есть бу киһи бэйэтэ быһааран 14 күн самоизоляцияҕа барыан наада. А для профилактики, кроме арбидола, какие противовирусные можно принимать? Рекомендован арбидол и гриппферон. Бастакы участок бырааһа көрөр дуо диэбиттэр. Кими диэн ыйыталлар. Отон билигин поликлиникаҕа икки быраас-терапевт бар. Олору оттон эмиэ көрөллөр, предварительный запиһынан уонна на дому сылдьан көрөллөр. Сөп. Оҕо температурата түспэт буоллаҕына эбии тугунан эмтиибитий диэбиттэр. Отон быраас быһааран наада, билигин мин оҕону көрбөккө эрээри быраас диагноз туруорбат. Ол иһин быраас ыҥыраҕыт булгуччу уонна быраас көрөн баран быһаарыахтаах бу туохтан температурата тахсар диэн. Бу саас түөрт ИВЛ баар диэбиттэрэ, биир эрэ ИВЛ баар диэн чахчы дуо диэн официально этэҕит дуо диэбиттэр. Оттон эттим, ИВЛларбыт бааллар, уонна өссө кэлиэхтээхтэр, өссө түөрт ИВЛ кэлиэхтээх. Сөп. Травматолог көрөр дуо диэн ыйыталлар. Травматолог больничнайга сылдьыбыта, отпускаттан тахсан баран, хомойуох иһин өссө биир травматологпыт Дьокуускай куоракка көһөн барда. Билигин тахсыахтаах. Как организован сбор анализов по наслегам? Анализы ПЦР буолу, да? Или буолар. Может, уточняющий вопрос ага. дадут. Онто холобура нэһилиэккэ арай киһи бэйэтин хоччотолуохтук хананар буоллаҕына ньурбаҕа киирэн туттарар да Ох, имбир нэһилиэккэ бар ыарыйдаҕына нэһилиэк нэһилиэк айы медработниктар бааллар, ону звоннуур, олор эмиэ кэлэннэр көрөллөр. Ону этиэм этэ билигин буоллаҕына дьоннорбут кыыһыраллар эбит вызовка СИСтаах медработник кэллэҕинэ ону сиргэнэн иин диэн буолбатах Билигин буолан хас биирдии медработник дьоҥҥо сылдьан бэйэтин да харыстыыр, эйигитини да харыстаан итинник средства индивидуальной защиты кэлэр. Ол иһин биһиртэн уже маскаҕа үөрэннибит. Эти средства индивидуальной защиты медиктэр кэтэһэ дьыллар эмиэ үөрэниэххитин наада. СИСтарынан хааччыллыы хайдаҕый? СИС хааччыллар обут. Оннуттан эмиэ оперативный штаб район кэнниттэн эмиэ финансирование хайааммыт көмөлөһөннөр финансирование маска, респиратор ыларга уонна многоразовый костюмҥа хааччыллыыбыт баар. Дневной стационарга күһүҥҥү курс ылыахтаах киһи дьиэтигэр кэлэн систиэмэ туруораллар дуо диэбиттэр. Бу ханнык нэһилиэккэ эбитэ буоллар? Бу нэһилиэгин эппэтэхтэр көннөрү Ньурбаҕа буолуон сөбө буолуо. Оттон быраас көрөн баран быһаарар хайдах эмтииргин. Сөп. Детскай окулист көрөр дуо? Вот эти вопростары по окулист кэннигэр уже биһи быһаарбаппыт. Тоҕо диэтэххинэ биһи быраастарбыт буолбатах. Бу филиал быһыытынан үлэлии олороллор. Ол иһин эмиэ бэлэгэр зоннан, горячая линияҕа зоннан билсиэххитин наада. Сөп. Лор бырааһа ыйыталлар. Лор быраас отпускаттан тахсыбыта. Үлэлии олорор. ПЦР анализ ордук чуолкай дуу или ИФА ордук дуу диэбиттэр. Ити араас-араас анализтар киһи тэҥнээбэт. Тоҕо диэтэххинэ ПЦР анализ диэн бу вирус бэйэтин булар. Онтон ИФА анализ диэн бу вируска киһи вирус киирэн баран антитела диэн защитная реакция организма ол туохтарын антителаларын көрдөрөр. Ковиднай толору хааччылыылаах дуо медперсонал диэн ыйыталлар. Медперсонал толору хааччылыылаах. Билигин буоллаҕына икки быраас үлэлиир. Онуттан средний медперсонал, младший медперсонал толору бар. Бесплатнай рецебынан бэриллэр эмкэ тоҕо противовируснай суоҕуй диэбиттэр. Отон бэрээдэк быһыытынан бэриллэр. Хайдах эм киирэринэн постановление оннук эми аныыллар. Сөп. Биир эмэ кыыл ыарыйда дуо диэбиттэр. Баҕар ол тарҕатара буолуо диэн дьиксинэллэр эбит. Бу вопроска мин этаан эппиэттээбэппин. Биһи улаана кыыллары эмтээбэппит, кыыллары көрбөппүт, биһи дьоннору эмтиибит. Медсеть приложение үлэлиир буолар дуо? Медсеть биһиэхэ үлэлии сылдьыбыта, онтон пока пока үлэлээбэккэ турар. Үлэлиир буолуо дуо диэн ыйыппыттар. Үлэлэтэ сатыахпыт. Мин апрелиттан илиилэрим утуйбуттара ааспат, эмтэнэ сатаатым да ааспата, невропатолог хаһан баар буолар, ким көмөлөһөр диэбиттэр. Невролог баар, билигин уже приемун хаҕалаата поликлиникаҕа. Бу эндокринологы олус элбэх киһи ыйытар эбит. Ааһа, уонна лор отпуск барарыгар тоҕо солбук суоҕуй диэбиттэр. Отон уруккута вопрос турааччы, ону быйыл ординатуратын иккис лор-врач үөрэҕин бүтэрэн кэлбитэ, билигин пока терапевт быһыытынан үлэлии сылдьар. Холбуйар буолуоҕа онтон уже. Окулист горячай номерын хантан булабыный? Бу олус элбэх киһи бу предварительный запись, регистратура, окулист номердарын ыйталлары маннык киһи ханна киирэн көрүөн сөбүй биир сиртэн? Мин оччоҕуна киэһэ бартын таһаарыахпыт. Ити офтальмолог горячай линиятын, онно бэйэбит телефоннарбытын эмиэ. Анаабыт эмтэрэ суох бесплатнайга диэн чуолкайдыыбын диэн уһуйбуттар. Противовируснай ыйыппыттарым. Нефролог быраас баар дуо диэн ыйыталлар. Нефролог быраас биһиэхэ олох. Сөп. Дерматолог отпускаҕа бардаҕына эмиэ солбук суох дуо диэбиттэр. Уопсайынан бу быраастарынан хааччыллыы, персоналынан хааччыллыы хайдаҕай Ньурба улууһугар? Хаһан баар буоларый диэн ыйыталлар эбит. Дьиҥинэн дерматолог биһиэхэ икки бар. Билигин буоллаҕына биир бырааһа отпускаҕа, биир быраас по уходу за ребенком олорор. Ол иһин атын иһиттэн дерматолог кэлэн үлэлээбэт. Бырааһынан хааччыллыытын кэлиҥҥи ыһыларга улаатан иһэр. Хаҥа специалистар кэлиилэрэ эмиэ элбээн иһэр. Ол курдук быйыл ординатураны эмиэ бүтэрэн кэллэр икки выпускник. Уонна быйыл эмиэ ординатураҕа киирдилэр биэс выпускник мединститут киэннэрэ. Ол иһинтэн хааччыллааһын үрдээн иһэр. Сахарнайдаахха эмэ бесплатно бэриллэр дуо дииллэр. Араас тугунан бэриллэр. Инвалид буоллаҕына инвалидтэр льготаларынан уонна атын льготанан эмиэ бэриллэр. Эмиэ эмтэрин ылбат буоллахтарына ааттарын-суолларын суруйан бараннар бу биһиэхэ дааннайдарын биэрдиннэр. Лично быһаарсыахпыт. Сөп, махтал, махтанабыт. Гастроэнтеролог игин диэн быраастар хаһааҥҥыттан баар буолалларый диэн ыйыталлар. Итинник бэрээдэк быһыытынан тыһыынча нэһилиэнньэҕэ ааҕаллар. Быраас хас быраас баар буолуохтааҕа, онно гастроэнтерологтан биир нэһилиэнньэтигэр көрүллүбэт. Сөп. Дорооболорум, детская регистратура тоҕо понедельниктан телефону ылбатай, занятай көрдөрөр или просто вызов диэбиттэр. Итиннэ эмиэ информация киирээдьиттэр бэрэбиэркэлээбиппит. Лично бэйэм түһэммин эмиэ бэрэбиэркэлиир дьутум, телефоннары үлэлиир, просто вызов элбэх буолан итинник хайыыр эбит. Онтон бу иннитигэр эмиэ замечаниены ылыммыппыт. Билигин наада буоллаҕына оттон колл-центр курдук оҥоруохпутун наада диэн буолара буолуо. Сөп, баһыыба. Эбии травматолог врач кэлэр дуо? Көрдөһө дьабыт, үлэлэһэ дьабыт. Пока пока быраас көстө илик. Хирург, проктолог баар дуо? Онно быраас суох билиэхэ. Тыаттан киирэн УЗИга түһүөххэ сөп дуо диэн ыйыталлар. Потому быраас элтер фельдшер предварительно кэпсэтэн баран бу киһиэхэ наада, срочно наада диэн буоллаҕына тугу оҥоһуллар. Сөп. ПЦР аналиһын түмүгүн ханнык номертан ыйытабын диэн суруйаллар. Бу эмиэ эрдэ эппитин, билигин анализтарбытын бу служба сопровождения и поддержки пациентов уже түргэнник туттубут даҕаны этэр буолуохпут. А так анализ кэллэ даҕаны эмиэ биллэрэ сатыыбыт. Остеохондрозтаах дьону тоҕо кытыга түһэрбэттэрий? Кытыбыт алдьанан турбута. Бу хаҥа үлэлээтибит. Онтон наада буллаҕына предварительная запись буолан түһэриэхпит. ОРВИ по району хайдаҕа диэн ыйыталлар. ОРВИ-тын оҕолорго тиһин биир эпидпорог диэн билин Роспотребнадзор ааҕар. А так ОРВИ иһин биир бар. Быйыл хас күһүн аайы манна улаатааччы ОРВИ бириэмэтигэр. Бу күһүҥҥү бириэмэҕэ. Когда начнут плановый прием хирурга? Плановый прием у нас пока приостановлен в связи с пандемией коронавирусной инфекции. Как только ситуация улучшится, я надеюсь, вот это от эпидемиологическая ситуация во многом зависит не от медицинских работников, это зависит напрямую от населения, от каждого человека. Если мы будем соблюдать социальную дистанцию, будем соблюдать масочный режим, то, конечно, у нас распространение новой коронавирусной инфекции, оно должно снизиться. Поэтому тоже прошу каждого человека, каждого жителя нашего района, чтобы мы все, всем миром встали на борьбу с этой инфекцией, на борьбу с распространением этой инфекции. Эта инфекция, это не какая-то болезнь, ее можно предупредить. Предупредить, предупредительные меры только одни. Социальное дистанцирование, 1,5-2 метра, ношение масок, ношение перчаток и соблюдение правил личной гигиены. Чаще мыть руки с мылом, обрабатывать антисептиком, не прикасаться грязными руками своих глаз, ну, своего лица. И необходимо придерживаться, я как говорила, социальной дистанции. Поменьше бывать в общественных местах, то есть по возможности ограничить круг общения. Если это будем все эти правила соблюдать всем миром, всем нашим населением, то заболевание, ну, конечно, оно не исчезнет, все равно выезжают люди в другие регионы, в другие районы, но снизить количество больных это мы можем всем миром. Сөп, аха, баһыыба. Детский невролог хаһан баар буолар диэн ыйыталлар. А детский невролог по уходу за ребенком олорбута, билигин тахсыахтаах, сотору тахсарын күүтэбит бу күннэргэ. Почему позволили устроить открытие парка? Теперь весь город болеет диэбиттэр. Бу маннык массовые мероприятия а кто контролирует? Ну, больница не контролирует массовые мероприятия. Ну, тоже, конечно, рекомендовали, что необходимо снизить количество, но тоже сознательность гражданина. Каждый человек должен заботиться о своем здоровье, о здоровье своих близких. Не посещать вот массовые мероприятия. Ну, конечно, по району сейчас уже будут строго контролировать и оперштаб района, и оперштаб города, чтобы таких случаев не было, чтобы не было случаев массовых мероприятий. Мероприятий это не только вот организованных, но и свадеб, юбилеев, встреч выпускников, чтобы никто такие встречи массовые не проводил. Платный ковид аналиһы тоҕо тохтоото диэбиттэр. Тохтуу дьыбыта ааспыт нэдиэлэҕэ тоҕо реактивтарбыт аҕыйаабыттара, но реактивтарбытын ылбыппыт уже оҥоролоробут. Лабораторияҕа саҥа оборудованиелар кэлэллэр дуо диэн ыйыталлар. Билигин буоллаҕына, аха, Министерство здравоохранения программатынан эмиэ бу күүтэ сылдьабыт. Иммуноанализатор, иммуноферментный диэн бу анализатор кэлиэхтээх. Магазиҥҥа проверкалыыр термометр безопасный дуо диэбиттэр. Бесконтактный термометрдар тустарынан эмиэ оттон араас үһүйээннэр тарҕаналлар, бу туһунан тугу этиэххитэй? Отун термометрдар специальныйдар эти бесконтактный диэн ааттаахтар. Безопасный биһи бары тутта олоробут. Ол иһин онтон аккаастанар сыыһа дьаһаныы. Вызов хас чааска диэри сылдьалларый? В круглосуточном режиме. Контактный киһи анализ баран босхо туттарыан сөп дуо симптома суох буоллаҕына? Контактный дьоннорго если предписаниелаах буоллахтарына бу самоизоляция олоруохтаахтар. Ханна тахсыа барыахтаахтар. Регистратураҕа бэҕэһээ невролог үлэтигэр тахса илик диэбиттэрэ саҥа бүгүн таҕыста дуо диэн ыйыталлар. Тахсыахтаах временно билигин хаҥа неврологтын көрсөппүппүт. Где-то в конце октября эмиэ постоянно үлэҕэ хаҥа невролог кэлиэхтээх, ну хаҥа буолуо да. Хас апрель майга үлэлии дьүтэ биһиэхэ. Онтукайбыт постоянныга кэлэр буолла. Прививка оҕолорго хаһан ылаллар 6 ыйдаах оҕо? Прививканы оҕо ылыахтаах по нацкалендарю. Са ыларга медкомиссия ааһыахха сөп дуо диэбиттэр. Ааһыахха сөп, эми предварительная запись. Ньурба оройуонугар ковид элбээбитинэн каникул оҥоруллубат дуо диэн ыйыталлар. Бу вопроска мин эмиэ эппиэттээбэппин. Бу уже оперативный штаб быһаарар. Кардиолог приемнуур дуо диэн. Билигин кардиологтарбыт биир кардиологпыт эпидбригадаҕа сылдьар, биир кардиологпыт ковидныйга бар, ол иһин пока прием суох. Терапевтарга көрдөрөбүт. А, насчет целителя что скажете? Была ли у него справка об отрицательном результате COVID? Ну, судить о том, что он заразил, я не могу. Но, может быть, это проведут служебное расследование. Но то, что было массовое скопление людей и были случаи заражения, или в этом, у этого целителя, или в другом месте, я вот такое расследование не провожу. Ревматолог туһунан биэстэ ыйыттым диэбиттэр. Ревматолог туһунан ыйыталлар. Ревматологка Ньурба районугар наада диэммит үөрэммитэ. Онон баран билигин оттон сүрүн туохпутун ковидка хайаатыбыт, ол иһин пока бу ревматолог приемнаабакка олорор. Бастакы группалаах инвалидтарын тоҕо дьиэлэригэр кэлэн көрбөттөрүй олус хомолтолоох диэбиттэр. Көрүөхтээхтэр. Диспансернай учебка турар дьоннору булгуччу көрүөхтээхтэр этэ. Ол иһин ааккытын эмиэ личное сообщениенан ыытаарын уже быһаарсыахпыт. Хаһан поликлиникаҕа ремонт буоларый диэн ыйыталлар. Смета оҥоһуллубута, ремонт күүтэрин эһиилги сылга буолар ини диэн биһиги былаанныыбыт, күүтэбит. Сөп. Температуралаах киһиттэн тоҕо ковидка анализ ылбаттарый көрдөрбүт диэбиттэр. Отон эппитин курдук быраас быһаарар. Атын симптомнарын эмиэ көрөр, эпиданалныһын эмиэ көрөр, ол кэнниттэн быһаарар. Дорооболорум оҕо окулиһа приемнуур дуо диэн ыйытыллар. Окулист туһунан эмиэ информацияны бу Якутская республиканская офтальмологическая больница ылыахпыт, онуттан эмиэ бу информацияны таһаарыахпыт. Порт сабыллыбыт дииллэр, вахтовайдар хайдах тиийэбит үлэ бүттэҕинэ диэн ыйыталлар. Бу вопроска олох хатаан эппиэттээбэппин. Анализ крови на гормоны диэни тутары ханнык быраас ол аналиһы аныырый диэбиттэр. На гормоны. На гормоны эндокринолог, эдэр терапевт аныан сөп. Сөп оччотугар хаһан балыыһаҕа киирэр суол оҥоһуллары диэбиттэр, скорайынан киһи сахсыллан киирэр диэбиттэр. Хантан ыйыппыттара эбитэ буолла? Вот эти уобут хирургияттын эдэтиэхтэринэ, терапияҕыттан эмиэ хоччотоох суоллаахпыт, оттон кылнай көрдөһөбүт биһиэхэ мэрия даҕаны уонна Бүлүү автодор көмөлөһөөччү бу суолу анньарга. Контактаах киһи хас анализ туттарарый? Контактаах киһи анализ пока туттарбат. Ыарыйдаҕына туттарар. Оннуттан самоизоляция эппитин курдук 14 күн булгуччу барар. Үлэҕэ хас температуралаах буоллаххына үлэлээбэккиний диэн ыйыталлар. 37 тэн үрдүк буоллаҕына то уже үрдүк температура диэн ааттанар. Сөп. Оттон бу сайынан сорохтор бile этэргэ диэри хомолтолоох хорохтор хорума буоллумтара, хорохтор буоллаҕым саастаах дьоннор эмтэнэн үтүөрэн тахсыбыттара. Оччоҕуна бу ыарыы киһини сааһыттан тутулга суохта. Бир группа риска диэн баар. Бу ханнык баар ыарыыга группа риска диэн баар, ол аата осложненное течениелаах буолуон сөп диэн. Бу осложненное течениеҕа ол аата риск развития ну, многих осложнений. Бу аата кыдьаҕас дьону киллэрэллэр уонна хроническай ыарыылаах дьоннору киллэрэллэр. Ол иһин киһи хайдах организмтааҕар уонна хаһан эмтэниитин хаҕылаабытыттан эмиэ тутулуктаах буолан Кытыгыт үлэлээтэ дуо диэбиттэр. Үлэлээтэ үлэлии турар. Бахила даҕаны кэппэттэр диэбиттэр. Бу туохха вызовка быһылааҕырааһа. Бу ыйытыгытын чуолкайдаан баһаалыста. Контактаах киһи больничнайга барар дуо? Предписанияҕа суруллубут буоллаҕына больничнайга барар. Ковид хаан аналиһынан чуолкай биллэр дуу, өссө ылаллар дуу муннуттан айахпыттан диэн ыйыталлар. Оттон бастаан ылбыттар отрицательнай буоллаҕына, оттон ылбаттара буолла, если положительный буоллаҕына, иккитэ отрицательнай буоллаҕына биирдэ киһи көрөр. Сыты билбэт, амтаны билбэт буоллахпына, бу эмиэ ковид то диэн интэриэһиргииллэр. Оттон один из симптомов диэтэллэр ковидка. Оттон буолуон эмиэ сөп. Платнай УЗИ тоҕо Ньурбаҕа суоҕуй диэн ыйыталлар. Оттон билигин тугунан биир эрэ пока УЗИ быраастаахпыт, ол иһин атын отделениеларга сылдьар поликлиникаҕа беременнэйдэри көрөр, или нагрузкалаах бу платный пока оҥорбоппут. Сөп. Уонна Бу ыйытыыны ыйыттыбыт. Уонна оттон бу быһа киирбит эмиэ бириэмэтэ түмүктэнэрэ чугаһаата. Онон бу нэһилиэнньэҕэ, социальнай ситимнэҥҥэ көрөөччүлэргэ бэйэҕит баҕаһынаабытын уонна оттон уопсайынан тугу хайдах дьаһанан сылдьалларын туһунан аһаҕаста. Начала этим, да? Ну, еще раз повторюсь, это инфекционное заболевание, которое мы можем предупредить. Лучше заболевание предупредить, чем его лечить. Поэтому от каждого нашего, от каждого человека, от каждого из вас зависит то, что эта новая коронавирусная инфекция распространится в районе. То есть мы должны соблюдать социальное дистанцирование, беречь наших пожилых родственников, знакомых и соблюдать масочный режим, соблюдать правила личной гигиены. И ни в коем случае ни корпоративные, ни родственные мероприятия не проводить с большим количеством людей. Потому что чем коварна эта болезнь? Она может протекать бессимптомно, то есть человек может и не знать, что он болен или заразен новой коронавирусной инфекцией. И не зная об этом, он может заразить, ну, большое количество людей. Поэтому каждый человек должен соблюдать все меры санитарно-противоэпидемического характера. Только тогда мы сможем побороть эту болезнь и снизить количество заболевших. То есть эта новая коронавирусная инфекция к нам пришла, и она никуда не уйдет. Мы должны с этим жить и бороться с ней. Бороться за снижение распространения среди нашего населения. Беречь свое здоровье, здоровье своих близких. Спасибо, Наталья Николаевна, за участие в нашем прямом эфире. Спасибо всем, кто задавал вопросы. Если какие вопросы еще не остались неотвеченными, то вы еще раз посмотрите прямой эфир, там на все вопросы есть ответы. А по другим вопросам в скором времени во всех социальных сетях, где прошли прямые эфиры, будут опубликованы контактные номера. Спасибо всем. Спасибо.